Бүгүҥҥү күҥҥэ республика бары өрүстэригэр муус үчүгэйдик туруутун кэмэ. Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспатын республикатааҕы управлениета нэһилиэнньэни сэрэхтээх буоларга ыҥырар, сатыы хааман туорууртан туттунарга сүбэлиир. Массыынанан мууска киирэр эрдэтин ыйар. Ордук болҕомтону уу таһыгар олорор дьон оҕо мууска киирбэтигэр ууруҥ. Онтон билигин муус ылыытын кэмигэр ордук кутталлаах. Муус ылбыт чардактарыгар сэрэхтээхтик сылдьар ордук. Оҕо аймах ынах сүөһү мууска кииритин болҕойор тоҕоостоох. Горнай Бэрдьигэстээхтэрэ муус ылан саҕалаатылар. Михаил Мордовской салгыыр. Бу кэмнэргэ Бэрдьигэстээххэ муус ылааһына күөгэйэр кэмэ буола турар диэххэ сөп. Уонунан чардаак, сүүһүнэн киһи дьэҥкир муус сааһыламмыта, кэчигирэспитэ киһини барытын үөрдэр. Бу биһиэхэ муус ылааһын эмиэ тыа сирин олохтоохторо буоларбытын быһыытынан саас мас бэлэмнэнэбит, сайынын сүөһүгэ от бэлэмниибит. Ол курдук биһиэхэ бу муус бэлэмнээһинэ туспа үлэ буолар. Идэһэ кэнниттэн мууспутун бэлэмнээн кыстыкка киирээһин, аһыыр уубутун хааччынааһын, бэлэмнэнээһин улахан түбүктээх үлэ. Үөрүү. Кэлиҥҥи кэмҥэ муус бэлэмнээһинэ уонна атыылааһына бэрт туһалаах, абыраллаах үгэскэ кубулуйда. Быстала суох үлэлээх бюджет эйгэтигэр сылдьар уонна удамыр сыанаҕа муус тиэрдиллэрэ хайҕаллаах эрэ дьыала. Муус булунар кыһалҕаҕа киирдэхпитинэ, бу эдэр дьоннорбутугар субуоннуубут, элээрдэн аҕалаллар. Тоҕо харчыта даҕаны сөбүгэр соҕус. Биһиэхэ кырдьаҕас дьоҥҥо наһаа туһалаах. Тыа сиригэр эдэр дьоннорго үлэ уһуоҕар муус ылыыта, мас кэрдиитэ, ону аҕалыы, ону таһыы эмиэ биир үлэ биир көрүҥэ буолар буоллаҕа дии. Онон биһигини кырдьаҕастары биһигини абырыыллар. Бэйэлэрэ да абыраналлар, хамнастаналлар. Үлэ буоллаҕа дии. Үлэ биир улахан көрүҥэ. Онон саха дьонугар муус ылааһына биир тыын боппуруос. Муус талааһына араастаах. Дьэҥкин муус, биллэрин курдук, доруобуйа төрдө. Михаил Мордовской, Михута, Саха телевидениета, Горнай.